Iya tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita kita au taja pa enda mayuh cherita dek kenatai ke sehari tang ulih ke tu kena kita merindang diri legi laban munyi ku aku pagi tadi bisi ga pengawa enggai enda ngumba nal ga enggai enda nyu nganta ke kuda ka kena kuda enggai enda danta minta anta anta ga chat metudah iya iya ga minta anta uhh. Linsu meh iya. Nya kebuah tadi nyudu nganti orang ke tau ngadu ke nya mulai diri nyebambi ke anak sekul. Tang umbas iya ga siti ba channel tu siti ba channel nyin dalam sehari dua iti kena kita beperindang lalu mayuh mega cherita ke udah lama ke datai ke aku dia pemilih aja. Nyu mayuh bisi ribu cherita udah dia. Tau ga dinga kita baru ari pun. Nyadi nyu pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 31. Nyadi tusun ke 30. Cherita Gisang leka kaku naka sida Gisang enti kita nemu sida tu ke udah baum sida tu suba. Lebuh maya sida ke udah ensepi Asai ke ngabang ba rumah sida Geluma. Pama diri laban nya sida ke buti dia enti sigi enda entu tan bulu kemari. Sida ka temu ke orang tang meh taja pa orang nya ngepun ke utai mungkal ke utai nyau nemu takut ke sida iya. Ari nya Gisang tu tadi meda ulah tauka uti digaga sida Geluma sida sigi agi ingat. Taun ke baru tentu sida tu ka ngiga utai ke bekenya baru kena enggau bebuti laban sigi nyu baka ke munsuh sida nya udah temu Gisang magang kenu ko nya ari nya tadi Gisang lalu baum ke engka bala sida iya ke agi bisi anti ngabang ke sekali da. Iya milih ukai tak ngabang semua enggau anak mit enggau orang tuai baka ke udah enggau orang indu baka ke taun ke udah. Iya deh ku Gisang. Nyadi taun tu ila enti sida bisi madah gawai aku milih kitai sapa ke patut enggau pia. Nyadi sida setuju magang nemu ngenangi kediri iya ke ngasai kediri enda entu berapa deh. Tang kenu ku cherita iya ke sigi enda entu berapa enda gaga enti enda kena pilih. Nah. Tang iya ke sigi tegal kering enggai enda dipilih. Enti baka Lukas enggau Menga nya menyadi Gisang nya deh enggai enda dipilih nya. Orang nya tau orang ke tuai nya ka nangi kediri kenu ko. Nyo nama deh. Leka kitai dulu sida Gisang udah bisi aum ke baka nya. Nyadi sida ke ngempu aum baka nya tadi kenu ko cherita. Lalu ngamatka jaku nya lalu bisi berunding enggau rumah sida Jangat nemu kita rumah Jangat tu iya ke bepechah tu kedua suba nitihka Geluma kedua nitihka Jangat. Nyadi orang ke nitihka Geluma suba endang sigi bala iya empu sida Jegai sida Umpang sida Lulut suba. Nya orang ke nitihka Geluma maya nya. Nyadi diatu, kitai nyau ngenang orang ke ulih baru sida Geluma tu. Kenu ku cherita, laban tali enggau pulo tu suba bisi ngembuan penakut, enti iya debai ngelaban Gisang tang udah bulih orang baru iya nya bala nembiak tuai rumah Meludam enggau tuai rumah Meludam empu. Nyadi sida tu ngarap ke sida meludam nya meh. Nya ga orang ke amat tegal dipeda kering rangkal ke besai. Agi ga jaku iya udah bisi pansut. Enda kala ninga raja berani Iban ke nama Gisang. Empai meda iya. Pia deh ku iya. Ni mega iya rangkal pendiau orang ke nama Gisang. Enti ngia sigi pala ulih iya ngaku bisi menua tinggi igi. Pia deh ko. Au enti te sekali dua iya udah nurun ngayau mulau. Aku bisi 4-5 kali. Enda aku tu bangat tinggal ari iya. Pia deh ko meludam nyakap nya deh. Lebuh ke bekenang enggau sida geluma enggau bala sida tali. Nyadi nyaut tali enggau pulo. Nya meh unggal. Nasib tetemu ke orang ke baka dik tu. Enti nadai orang ke baka dik tu enggau betemu, kami duai tu sigi enda nyenguk kin, enda kenuak tu nyenguk ngagai rumah unggal geluma tu agi. Udah meda unggal amat kering tegal enti dipeda enti tak tusi orang unggal. Agi aku tu enda mentu kurang endar. Tang laban dipeda mata enda entu ulih iya. Tetumbuk enggau sangguh. Ukai siti dua sangguh ke ngentum ngagai rusuk ngagai dada ngagai belakang iya. Geledi enda murah ke nama Gisang nya. Nya ati tu jebangat. Nyu mantul asai unggal tang ngarap ke dik angka dik bisi penemu bukai kena ngelaban iya. Iya deh ko. Ila meh kitai meda nyebut diri empu bisi penemu bukai engka enda. Tang enti agi mensia ke makai asi baka kitai tu enda ibuh beduko iya aku tu kempuk ku empai inya umbas. Pia deh ko Meludam. Iya perlu ngambi buah empaung ke bisi semak iya dia. Kenu ko au bisi endang ngembuan buah empaung. Lalu dipichik buah empaung endo ati iya nya kelalu pedis mati baka nya. Nadai ngering tu deh tubuh nya enti ku nangkap. Amat tak tekerup berang iya ila peda buah empaung amat tak nyau redak baka ke tutuk dikempuk iya. Kenu ko cherita empa pengering meludam tu. Nyadi sida meludam tu ba rumah geluma dia nadai nyaruk ba orang nyadi sida tu tadi sida pemayuh sida tali siti siti bilik pulo siti bilik chumbing meludam usang gunung gaga ke siti bilik magang enda enda siti nama tu enda enda begulai nya enda dep begulai ke sida tu ngambi ke dipeda orang amat nampung dia. Pia dah nya. Enda enda orang salah sangka nyadi rumah sida nya nyau panjai iya pasal berumah amat te nadai beleman sida tu ngaga tegal sida kenu ko. Nyo nama deh kenu ko cherita nyau semak nal enggau ka begawai. Sida tu tadi. Ati sida iya enda sabar nganti ke begawai taun nya tang tu nyau udah semak. Nadai bumai sida tu tadi. Kenu ko cherita tang orang kelia nadai bumai. Umai setaun ulih empa dua tiga taun enda suntuk pemakai. Kenu ko maya nya laban meludam tu ke nyau pedih ati. Bisi sida serumah laban ke ka begaga ke tumpi, begaga ke tu, begaga ke nya. Kenu ko cherita, orang nyu laban ke bisi lesung bisi alu, nyadi meludam tu engka ka nunjuk ke pengering diri empu. Hess pia deh ku iya. Enda ibuh deh tutuk tek ngaga tepung nya. Ji kitu ke ni pemayuh ka gaga deh. Pia deh ku iya bejaku enggau bini Geluma. Uhh tuai rumah nya. Desuak ku orang ngagai iya. Baka ni ku deh ngaga nya dunggal enti enda tutuk. Engkami ngelama tu tutuk. Eeh. Andi kitai endang sigi orang kering berita benama ketegal berani. Nadai utai tutuk yang kami menua nyin tesuak anyung ngagai aku aja. Pia deh ku iya. Enta danyung orang ngagai iya. Beras deh, berau ku kitai. Terpuk genggam kusuk ai pekenya. Amat tak baka tepung ah. Empa penegal meludam tu suba kenu ku orang nya. Sida semenua da penya meh enda nutuk. Enti tak duduk betunga betu te sebaka nya meludam tu meruak ai pekenya deh. Te nyadi beras meh sebaka nya baka seko injin nya meh. Laban Meludam tu empa penegal enggau pengering iya ke munsuh ke nama Meludam tu. Nyadi sida dia amat tekenyit magang kenu ko. Sida Chuming, Usang enggau Gunuk enda tekenyit laban nya sida Meludam serumah empu selalu meda Meludam ngereja utai ke bekenya maya ke pedih ati terumah din. Nya kebuah orang tu enda tekenyit tang bala sida Tali, sida Pulo enggau bala ari rumah. Rumah Geluma nya semua tekenyit magang meda utai ke bekenya. Nya baru sida nyebut tu baru iya. Enda kala meda mensia baka tu. Tu baru antu tu enggau kitai begulai tu. Nya iya antu sama antu besatup. Au unggal pia deh ko tuai rumah Geluma. Ila iya sepe iya ba enti baka tu nadai utai ke nangi ke jaku maya sida ke datai ila. Udah nyengala bisi orang nangkup. Amat kering da peda maya unggal. Tang enda kala aku meda utai baka gaga diatu. Empai ga datai dia da pelaba ka aku. Pia deh ko Geluma tu baru iya ila. Pia deh ko. Nya meh kami. Pama utai disebut kami kering tegal nya meh. Enda nemu utai ke tusi kita, utai ke dipeda sida tali sida pulo nya. Enti nya amat tegal kering iya ila meh akih meludam nya meleko ke iya. Pia deh ku sida iya. Nasib amat temu ke orang baka kita tu. Pia ga ku Geluma. Huh. Nya baru ila tanda enchauk meh tan niki terbaik berekak enggau jera. Awak ke enda buya makai utai kitai ditu sekali. Pia deh ku Geluma. Ngeruak utai kitai ke nempa iya nya enti deh niki kitu. Enti iya te nyala ulih anang meri makai te niki kitu lalu laban ba tengah laman engka bala sida awak ke enda nemu rita enda nemu mulai kediri temu ke ditu sekali. Iya deh ko Geluma gaga amat Geluma nya. Nyadi nyau semak enda ka gawai nya tu nyu bekenang ke ka gawai ga sida tu. Dia sida lalu bepadah. Kenu ko cherita, sida Geluma tu bepadah enda ngemai meludam sida iya. Nyadi debai iya endang sigi jegai umpang enggau lulut. Mai bepadah ngabang ngagai sida ke. Nyadi maya nya rumah janggat nya depadah meh. Rumah janggat enda nentu berapa ka nyaut nya. Nyadi datai ba rumah Gisang uhh ukai rumah Gisang rumah Empaga. Nyu datai ba rumah sida Gisang rumah Manjo ne padah ke magang bela nyaut au magang meh dia. Laban kenu ko meniga hari da nyadi gawai sida. Kebuah sida tu tumu bepadah. Sida tu jauh ari pangan diri. Au nya kebuah tumu bepadah kenu ko. Nyadi nama deh maya sida tu ke mulai kediri dia meh Gisang lalu milih ni bala ke patut dibai. Kenu ko tak dipilih iya menyadi iya dua iko apai iya tinggal ke iya. Nyadi sida gunung. Oh apai iya meh nya gunung nya apai ngada ke Gisang Mikai Achang Mabong Kali da tinggal ke magang. Nyadi orang ke debai Gisang tu endang sigi anembiak ke rebak baru ke orang ke rebak Gisang nya empu sida Taji sida Bata sida Sana. Nyadi pia mega ba rumah Manchok nya. Kenu ko, iya penda ngemai orang ke udah tuai-tuai bala sida Neging sida Chengil, Suging, Cha, Geramung, Maga, Uging nadai debai magang. Uging nya apai Gisang, apai iya iya ga begulai enggau Uging enggau Lemai suba enda debai nya. Apai ambo iya meh nya pia reti iya. Nyadi apai ngada ke Gunung deh indai iya Silo suba. Nyadi apai ambo iya tu Uging, indai iya Lemai. Nyadi orang ke debai iya Endang sigi nembiak sida Bundung, sida Jampi, sida Senggang kenu. Nya orang ke debai iya. Nyadi pia mega orang ke ba rumah nuga dipilih iya. Ha. Nyadi sida iya ke ba rumah janggat tak tuai rumah janggat aja debai. Nyadi bala bukai enda enggau. Ha. Sida ka ngenatai kediri. Leka kitai sida tu ka mansang abang ngagai rumah sida kia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida geluma serumah. Sida tu laban ke sigi ngering diri ka bunuh. Sangkuh udah tajam, duku udah udah tajam, semua utai udah disediaka magang. Kenu ko, pia mega terabai endang sigi udah bisi disandih magang. Sebelah dinding, sebelah bilik kira nyamai-nyamai dami. Kenu ko, laban endang sigi udah ngering diri. Sigi ka bebunuh, ukai ka begawai manah. Mayuh enda dendam utai ke udah nyadi ba sida tu. Tang ka nyengala malas baka nya enda berani. Ngena chara ke begitu aja meh. Kenu ko nya. Nyadi gaga amat sida ila meh kita sepe. Enda lama da au engka tak penuh pedilang kitai nya laban buah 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 inyek pia deh ko bala keda au pia deh ko. Bala keda ai dia ga bela besaut pangan diri. Andal enda ati. Huh? Nyadi sida tu timpuh nya nyu sigi pegila pengabang niki pia nya. Huh? Nyadi enti nitih kia pengabang sida geluma tu suba endang sigi orang ke semak-semak nya aja. Nadai ga orang bukai deh. Diatu nyu mayuh laban nyu bepechah enggau rumah janggat iya entu rumah kediri. Nya. Nyadi bala pengabang iya ke baru dipeda tauka orang ke bisi baru begulai enggau geluma tu nya ukai bala sida iya nya endang bala munsuh ke nyadi tali barut lebuh keterubah iya ka bebalas ke pemati Empading suba. Nyadi orang nya nyudah pindah enggau kia diatu. Nyadi pegila pengabang ka niki kenu sehari tu sida udah besedia ke engka utai ke bisi sida iya endang dikena magang-magang ngambi ke berupai agi kering peda. Nama deh meludam laban ke endang sigi tegal kering amat kering merangkal ke dipasuk ke ngepan iya dikena ngepan iya aku enda nemu bekeni ngepan sida tu. Leka sida tu nganti penatai bala pengabang sida Gisang nya. Diatu kitai nyau ngenang Gisang. Kenu ku cherita Gisang tu tadi laban iya ke endang sigi amat tegal lah. Gisang tu, rangka iya pan umbas iya, iya lalu masuk ngepan bekena kerangki macham utai ke dikena Gisang tu kenu ku cherita perengka utai kena orang kelia. Nyadi ngakun nal tubuh iya lebuh maya iya ke bekena ke utai baka nya. Tak nadai endur mantah. Kengka bala sida ke nurun ngabang kia. Malik ngagai Gisang kenu ko. Nadai siko sida ngering Gisang nya. Nyadi pia mega dep pelaba ke pengabang din angka menadai baka tubuh Gisang tu pia. Sirat ga chukup manah sirat kangan nya. Ukai sirat kalung nya tu. Sirat kangan aku enda nemu dini bulih ngaga surat sirat kangan nya. Nyadi dipasuk ke rangki macham utai ke bisi. Sebelah lengan iya nya sebelah betih bisi. Bisi magang chukup utai ke dikena. Kenu ko berupai enda ulih kering tang megisang tu enda bekena ke terabai uji anta enggau terabai sekali. Ngakun agi iya, iya tiap mindah enda bebai ke terabai gisang tu. Nyadi bala ke enggau iya endang sigi besedia utai bekenya magang-magang. Kenu ko cherita. Sida tu sebedau ngenataika diri ngagai rumah Geluma. Sida iya agi tumu udah datai ba kira enda entu jauh ari rumah Janggat. Nyadi datai sida ba rumah Janggat dia kenu ko Janggat lalu pansut ninga te bisi auh munyi nyawa orang. Pansut mejangat tadi. Dia mia alu tekenyit deh meda utai ke bangat nyelai datai. Iya madah ke mayung madah ke bala sida ke agi tinggal dia. Rari kitai pia deh ku jangat nya. Munsuh datai pia deh ko. Kumbai iya munsuh meda bala sida gisang nyu beterabai ku jaku tu ka mansang ngabang dini dini jangat nya nyadang deh ka mansang ngabang sekali memeda bala ke mayuh agi bebai beterabai sangkuh duku bebai mega semina gisang aja ke nadai bebai ku utai nya nya mayuh diri ga bala sida enti kita nemu taji bata sana. Udah nya Bundung Jampi Sengang. Pia mega orang ke ba rumah sida nuga berapa iko ga dipilih. Nyadi sida tu lalu empai becherita enggau rumah Jangat sapa ka enggau. Tang meh Gisang udah nyebut sigi tuai rumah Jangat aja ka dibai. Nyadi tuai rumah Jangat enda nemu nya ke sida Gisang laban enti ngabang ukai bekenya utai ke dikena nadai bebai ke terabai. Nya kebuah. Tak manjung. Tekenyit deh. Nyadi ninga meda iya tak manjung madah ke musuh ngemai bala rari. Dia Megisang lalu ngangau, Oh unggal! Nama utai ke rari kami tu? Datai ngagai dek kitu ngejung dek kitu tu. Ngemai dek ngabang. Kati dek enda ninga rita dek rumah geluma nya pegila nyadi. Pia dek ko. Ii lapa kebuah aku tu enda nemu unggal. Meda kita tak lain na utai kena nya aku ngumbai kita munsuh nyu ukai bekenya ga enti kitai ngabang lama tu. Ii kati dek enda nemu. Dek enda meda dek taun ke udah bekeni ke utai ke dibantai ke sida geluma dia. Dek pelaba ke taun tu engka balat ge. Pia dek ko. Gisang, ari nya kami nyu nyendia kediri beketu. Nyadi datai kitu pia meh aku enda ngemai bala kita serumah mayuh dik aja ka debai aku. Ngabang ngagai rumah geluma bala ke bukai wak ke tinggal ditu nyaga rumah ditu enda tau tinggal ke magang. Laban enti kalu mayuh enggai ke nalah jaga datai din nyadi kitai aja engka baik agi. Pia deh ko. Nyadi enti baka nya manah meh nya. Nyadi pegila. Sida dia nyadi, nyadi malam tu bemalam ba kami ditu dulu. Pia deh ko Jangat. Laban ari sida Jangat enta deh enda jauh ngagai dek nemu tapa endo sida geluma tu berumah ba langkau umai suba deh. Pecah ari rumah Jangat tu sida besama serumah suba. Dini ka jauh nya. Uhh. Nyadi tuai rumah Jangat nya nemu sida nya ke nyadi maya nya semina sida tu enda kala bejenguk laban ke bisi laya takut tu meh Jangat datai kia. Enda nyenguk kia tang tu Gisang bisi enggau agi ke tu maya ngabang. Uhh ari nya sida tu bela ka datai magang. Kenu ko laba aku sida geluma ke bepadah tadi kada enda dikelaung kia rumah Jangat nya. Nya tu rumah Jangat tu. Tak baka kena besedia deh. Kenu ko. Nyo nama deh sida bemalam dia. Tuai rumah Jangat lalu bejako. Nai anti kitai nemu orang ka mantai ke utik. Ka mantai ke utik ke kasal agi ke mayuh agi. Nama tubuh kitai tu ka mimit aja deh. Pia deh ko. Jangat lapa enda digumpul mega ke engka bala ke bisi deh. Eh chukup meh tu unggal. Nadai utai debai ke mayuh enti engka rumah akih dek geluma nya. Pia deh ko Gisang. Kitai tu chukup empai umbas utai ke baka nya deh. Nama deh enda pechaya ke aku. Pia deh ko Gisang. Uhh ukai te enda pechaya unggal ngicha ke mayuh agi enggau besaup enti ke bala mayuh. Eii mayuh agi bala pedih agi dijaga unggal. Chukup kitai tu aja nyamai dikemata ke tu. Pia deh ko Gisang nya. Nyadi kenu ko cherita manah enti baka nya sida tu ke nganti hari ke siti. Nyadi nama deh tinduk semalam nya iya mari tawas tumu sida iya berangkat ari rumah janggat laban enda jauh ari rumah janggat nya ngagai rumah geluma ba tapak langkau umai suba. Sekali meh maya sida iya ke nyudah nimpai rumah sida geluma. Ukai enda udah temu ni pemanjai rumah sida tu suba. Sekali tu sida iya meda apu pia ku Gisang nyaut kenyit Gisang laban iya ingat deh. Panjai amat rumah sida geluma tu udah. Nya tentu mayuh bala nya dia diatu deh enda baka suba tu. Pia deh ko agi ga rumah siti iya ke nampung baru tak baru mega magang nya dipeda. Sapa enda bala iya ke dibai iya pindah kia. Pia deh ko Gisang. Bisi tu. Au bisi tu enggau betundi deh enggau bebuti enti beketu. Pia ko Gisang. Nya. Sida iya nadai pengirau laban gisang ke bisi dia. Nyadi leka kitai dulu sida gisang ka datai. Hari nya udah niki mata panas. Kitai nyu ngenang bala sida geluma dia. Kenu ko cherita, bala sida geluma nyu betekisik nganti bala pengabang ke datai laban ka meda. Ni pemayuh sida ke datai kia. Enti asai ulih temu ke ba tengah laman anang asuh niki munyi ku aum sida. Nyadi bala sida nyau betekindang bepegai ke sebuti ke enda ngena terabai. Enda bepegai ke terabai tang sida bisi betangkin ke duko bepegai ke sangkuh. Betekindang aja. Sebelah tanyu nganti pengabang ke niki pia deh ko. Nyadi enti utai nya alah sigi ka ditemu sida iya. Enda enda dasuh niki. Nya sida betekisik dia nganti orang nya ka meda bekeni gaya sida Gisang. Sekali meh kenu ko cherita Gisang meh nyadi ketuai pengabang sida iya. Peda sida iya bala sida Gisang ke datai ke iya tak nadai entu mayuh. Enda baka taun iya ke udah. Dia meh Geluma lalu betawih enggau bala ke seba belakang iya. Huh. Au. Mayuh nya aja utai ke datai kitu debai pia. Pia deh ko. Geluma bejako enggau bala sida tali. Anti mayuh nya nadai nya. Pia deh ko. Geluma tak anang ngasuh nya niki tembu ba tengah laman. Awak ke sepe. Pia deh ko. Geluma tadi nya nyadi iya lalu madah ngagai Meludam uhh peda kita nya aja sida nyin ketuai sida iya ke nama Gisang iya ke dulu nyin. Nyadi enti iya ke dulu nya udah rebah tak anang alau enda ibuh asuh niki awak kena makai utai kitai ditu. Pia deh ko ngabang tu semina ku umpan iya aja tu tang enti enda ulih kati ku enggau niki meh. Tang enti iya ulih sigi tembu ke pia deh ko Keluma nyadi iya lalu bepadah ngagai Meludam. Meludam lalu besedia ke sangkuh iya datas din. Kenu ko cherita nya Meludam tu endang sigi amat tegal sereta kering. Nyo nama deh kenu ko sida udah besedia magang ba pala tangga. Meludam laban ke endang sigi udah. Disedia sida dagih ke asuh nemu laban bala sida gisang nadai mayuh. Iya lalu besedia ke sangkuh kena niki ke pengabang ka kena ngentum babi. Nyadi babi nya udah tanchang ba pala tangga dia. Nya nyadi orang ke dasuh manchak endang sigi gisang kenu ko. Iya meh bala sida gisang ka datai dia meh meludam tadi. Tak bejalai meh ari tanju nyin iya sida ke bukai nganti ba pala tangga ngaga diri teterap lalu nikau ke sangkuh iya ngagai Gisang ke dulu. Baka ke berumban ka nyua ke Gisang sangkuh kena numbuk babi. Tang iya lalu ngaga diri tungkam sangkuh udah tikau tentum ke ngasa amat enda deh. Tang laban enda nemu Gisang tu amat lanchat kenu tak enda terengkah ba Gisang. Sangkuh. Enti gisang nyilat kena orang ke belakang. Tang gisang enda nyilat iya semina tangkap ba mata sangkuh. Mata sangkuh tangkap iya. Ukai te genteran-genteran sangkuh. Endang mata sangkuh nya. Uhh terpulas ke gisang mata sangkuh nya. Apu, nama tu bebunuh bai kita tu pia. Pia deh ko gisang. Apu minta ampun unggal. Nya berumban ngambi ke disangkuh kena ngereja babi tadi nya tunggam tu. Pia deh ko Meludam. Nya. Nyadi utai nya entum nya balat amat ukai tak entum utai tunggam. Apu. Iga ga berumban nya baka nya unggal. Nyu numbuk sangkuh ngagai pengabang ka niki. Eh enda pia unggal, minta ampun. Amat enda sengaja aku tadi peda nyu belanda ngambi sangkuh ari ruai nya ka kena dek numbuk babi tu, ku jaku. Nyau teterap sangkut dia utai tanchang sida tu ngemayuh nya dia. Pia deh ko. Nyadi Meludam lalu madah ngagai bala bekerawih. Pama tu. Tang taja pia anang irau. Pia deh ko iya. Legi meh. Pia deh ko Meludam betusi enggau bala sida iya dia. Enda entu alah meda sangkuh tu ulih tanggap siko nya. Nama deh. Gisang lalu niki kenu ko. Gisang baru nantai sangkuh baru eh sangkuh bukai ka kena ngereja babi. Babi endang baka ke dulu gereto empai terengkah sangkuh babi udah reruyak mati. Alit mega ati sida dia meda pemati babi nya. Nyadi nama deh sida lalu niki magang udah nya. Udah ngindik babi nya, darah babi nya. Sida lalu niki ke atas. Niki sida ke atas kenu ko cherita laban sekali tu Gisang enda entu ka main dal iya lalu ngigang kediri. Gisang tadi. Iya menuduk kediri amat tak berasai berayun ruai nya endur nyandih kediri. Empa pemalat kasak iya enda sigi ngisak diri amat sekali tu. Ngambi sida dia nemu. Nyadi nama deh maya ke duduk iya lalu bejako enggau tuai rumah Geluma. Nyau panjai rumah dek diatu nunggal bisi enda orang nambah dek kedek kita ditu. Manah amat tu bisi enggau bebuti lagi. Pia deh ku Gisang. Au unggal bala ka enggau ditu magang meda aku ke nadai orang ngibun dek nemu kitai nyu udah tuai tu. Ngambi ke bisi orang ngibun nyadi ke engka bala ke temu bai kitu. Enda nyamai ga enti nadai orang unggal diau kediri baka tu. Pia deh ko Geluma manah nya unggal. Au tu bisi kena kitai bebuti malam tu agi. Pia deh ko Gisang. Iya bisi meh nya unggal. Mayuh ga bala tu ke agih-agih ke ulih enggau kita main bebuti aku tu nadai unggal udah tuai. Pia deh ko. Geluma tadi nya jaku ke mung nya ati din nya sigi udah kekisi ati din ka munuh Gisang tang bekeni ku enggau enda entu alah. Nyadi meludam pan udah ke nikau sangkuh tadi meda tak mata sangkuh tangkap Gisang iya bisi merunding kenu ko tak enda nemu bekeni ku runding iya laban jam nya dulu ngerunding aku. Empai sida tu lalu empai berami Empai buka main tang jam udah ngerunding aku dulu muka main kitai. Tang taja pia sida bela udah ngeriang magang empai betanya ke berita pangan diri baru niki. Nyadi jam kitai nyudah niki ngagai 31 minit. Peninga au cherita Gisang ba tusun ke 31 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 32 dinga kitai baru pegila. Nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai channel aku tu minta kita subscribe, like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai bala kita lalu meri selamat gawai. Terima kasih ninga.